Mengly, Founder, Chairman, and CEO of Mengly, MJQEDUCATION, Lang Phu Bot Bang Hang, Song Korok An Chơi. បាទអរុនសួស្តីសូមគោរពតដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់បាទសូមថ្វាយបង្គំតព្រះប្រជាជនខ្ញុំពេជ្រខ្ញុំទិញរហូតអរដល់ឡាមកទៅដល់ផ្លេកសូមគុំប្រកាន់ដល់គុណហើយអរគុណដែលថាផ្ដល់កិត្តិយសមកខ្ញុំថ្ងៃនេះបានចូលរួមនេះជាលើកទី1នៅក្នុងសាលានំហើយបើកាត់រហូត លុយសឡាញ់ស្ថាប័ននេះទៅថាធំទៅលំទៅលាយអាគារស្អាតមើលមករួចវាចំកន្លែងទីតាំងហុងស៊ុយជាថាសម័យអត់បានរៀននេះក៏បានចូលមកនេះក៏មានអារម្មណ៍កក់ក្តៅដែរហើយមិនបានដើរធូរផ្លែហ្នឹងមានអារម្មណ៍ថាទៅនៅទៅនឹងនិយមបាទហើយការពិតចំមកពី2002ជាបេសកកម្មចិត្តដែលថា ទេពជួនមកតាមអង្គការដៃគូសេវាអភិវឌ្ឍន៍ហើយមកហ្នឹងខ្ញុំបើកកាត់នេះម្តងដែរហើយខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំចង់បរិញ្ញានេះខ្លាំងមែនតើប៉ុន្តែមិនដឹងតាក់ទងមិនដឹងចូលតាមណាបាទអត់ស្គាល់ហើយការចប់ពេទ្យទៅចប់ឯកសារកម្មខ្ញុំត្រូវធ្វើស្រុកអាកម្រិញវិញអញ្ចឹងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាមិនចង់ទៅសោះស្រ័យស្រុកខ្មែរមែនតើចឹងទៅចូលពេទ្យក្រហមហើយពេទ្យក្រហម សួរគេស្វែងគ្រប់គ្នាឲ្យសួរដល់គាត់ឈួរដល់នយោបាយថាមានអីឲ្យខ្ញុំធ្វើអីមកយកលុយគាត់ប្រៀនហ្វ្រីពួកខ្ញុំជាអ្នកខាង health ខាង biology ខាង anatomy និយាយដល់ខាង physiology ខ្ញុំបរិញ្ញាខ្ញុំជាសាស្ត្រាចារ្យ 3 ឆ្នាំកន្លះនៅសហរដ្ឋអាមេរិកបាទប៉ុន្តែអត់មានអាធិការអញ្ចឹងខ្ញុំទៅធ្វើម៉េចក៏បន្តស្វែងចូលស្វែងឡើងមានសកលវិទ្យាល័យមួយគេហៅខ្ញុំទៅ ទៅជាប្រតិបត្តិរដ្ឋស្ថាបនិកប្រតិបត្តិរដ្ឋនៅមហាវិទ្យាល័យមួយបង្កើតមហាវិទ្យាល័យខាងសុខភាពសាធារណៈបាទដល់ពេលចប់ទៅខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំអត់ទាន់ទៅស្រុកខ្មែរទៀតអត់ទាន់ទៅតែមានពួកចាប់ដើមស្រឡាញ់មែនតើហើយស្រឡាញ់ទាំងនារីដល់នេះទៀតដល់ពេលអញ្ចឹងទៅក៏មានគ្រួសារក៏បង្កើតសាលារដ្ឋឲ្យទៅហើយបើកពេទ្យទៅគ្លីនិក1កូនសិស្ស 5នាក់បុគ្គលិក4នាក់គ្លីនិក1ខ្ញុំយឺពេទ្យតក្នុងរយៈពេល 2 ឆ្នាំ សិស្សខ្ញុំឡើងពី 5 នាក់ឡើងដល់ 10,000 នាក់បាទក្នុង 2 ឆ្នាំ ខ្ញុំសភាមួយថ្ងៃ 5 នាក់ស្អែកឡើង 50 នាក់ខាងស្អែកឡើង 100 នាក់ហើយទៅមកសភាម្ដងមកក៏ប្រាប់ក្តិចកូនក៏ឲ្យស្ដាប់នៅមិនដឹងតែនិយាយមិនខ្ចិតទៅដូចអីក៏តែស្ដាប់ស្ដាប់ហើយម្ដងមកអើមកដល់យូរយូរទៅសភាម្ដង 100 នាក់បាទអញ្ចឹងគេហៅថាសំបីថាសភាគេមានតិចនិកគេយើងនិយាយ សំភារចូលរៀនក្តីសំភារធ្វើការក្តីពេលចេញទៅវិញសូមតែគេធ្លាក់ក្រោយគេអរគុណគេសប្បាយចិត្តបាទអញ្ចឹងមានន័យថាការសំភារមិនមែនចង់ដឹងគេដើម្បីប្រតិបត្តិគេទេយើងណែនាំគេប្រាប់ចរិតខ្វះខាតអំពីការចាប់ដៃអំពីការសំភារការនិយាយស្តីការអង្គុយនិងការអោមតោមជ្រុះជ្រុលនិងការវោហារស័ព្ទហ៊ានក្លាហានអីចឹងណាបាទដល់ពេលអញ្ចឹងគេមានអារម្មណ៍ថាវាមិនដែលមានអត់ដែលមានសំភារចេះ អញ្ចឹងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាក្នុងរយៈពេល2ឆ្នាំហ្នឹងហើយមកដល់សប្ដាហ៍នេះគឺយើងគិតទៅមកដំណោះឆ្នាំតែមកដំណោះឆ្នាំបើយើងគិតទៅវាធ្វើឲ្យខ្ញុំជោគជ័យច្រើនតែគោះការស្មានគិតរបស់ខ្ញុំហើយទាំងអស់នេះគឺខ្ញុំសុំទោសមិនមែនសាសនាដៃខ្ញុំម្នាក់ទេខ្ញុំតែនិយាយត្រួតរបស់ខ្ញុំគឺបុគ្គលិករបស់ខ្ញុំតែជាកវេកកឆ្នាំរមកជោគជ័យគេគ្រប់គ្នាដល់ពេលគេទៅបើកសាលាអត់មានបុគ្គលិកខ្ញុ
chơi hay sẹp sẹp khai khối cái áo cái bao sẹp sẹp mà chân của đôi kia đấy tân na của đôi kia là về màu một máy là về bao sợi lá mình đang thiệp bốc của lực bao bị nào đi xem mặt chụp hay sao sẽ lại ro ngay từng chút từng ngày chân về miền hạt bị mạch này mũi anh đang bảo không cần tới vì miền nào chỉ là mũi nhưng tốt nhưng mình dễ luôn nhưng đó đấy lực khối này khối tầng ấp hay chỉ lo cả đây miền làm tha miền mất phải dùng mũi ở tân na ở quả bàn hay tập về quạt tơ sờ bài quạt tranh lưới cầm bài tranh tay hay quạt ở thơ ấy đi hay dương thoi quạt dương lụm hồ quạt dương gì tới mình đang thấy dương ai đồ một trên giờ đồ một rồi
dương mơ quát hay mơ cọ cài về cái này nó nghe ta mình đối với persona persona cứ mình đối với mình ai giả bọn cặp cái giá 80% rồi mình đã thắt nhiên sinh ngăn humble thay cho nó chết bánh chai khó thử việc nhạy hay bân ban việc là ha là hôn caring supportive nó trong thơ ai mình chung với dương cứ tha automatically attract magnet chung hiểm mộng hay mình nói đơn khu này nhỉ phơ đòi thoa mà chiên thơ đòi thoa mà chiên thơ đòi cái hai thập bị thêm nó không nên là bạn chẳng à tiếp thoa mà chiên là bọc hiểm để thạc hiểm cho lòng cả trở nón bồ bồ và tọa màu nơi trở rộng và tọa màu nơi trở rộng mua tiếp tọa màu nơi trở rộng mua tiếp hay tọa thoa cho lòng cả lẽ nôn đồng rê vậy ta cứ chú cho ở hai rơi sản ám và thoa xong tiên kê cả thoa ớt bài nhằm và thoa thơ riêng sản á đọc bê chô trên sản ám ớt miên lôi chạy xa với anh không tục bay ngay ớt hiên chanh hay cái đỏ vô tập tục hay tập bê liên bê bay ngay thoảm bán ý chanh tới cái chạy xa với mẹ ớt tiệt nâu hay tập cọ thầm nâng ba chục cung đa ta dùng hỏi phong với tình hiệu ai cả chân ông bông thật đang tha chỉ vô chất lòng cắt á và quay cái thật mọi bạc bà nà mà ha sen bạc bà nà cả đói miền nào còn bạc trần dương vọng liên nè tiệt chân never give up hay còn ai từ tu biết thành no there such thing as no no mean yes yes mean no ba khi thành no hai á ba dương tập tu á thì chân cứ cái tôn chất ai cái make exception cái okay ấy cái nào hai bạn dễ hơn còn mà toàn o bị bố chúng ta lụt tiền lụt sập bay chút điều o o sạt tô tôi một cái cứ trở lòng ọt mèn sợ kịch đô phải là cả cho nên thưa anh cần hỏi cứ tha cầm a toàn make a judgment cầm a toàn sầm rách thái ở vậy chưa vậy destiny mưa khơi cho mà người ta cầm ọt mưa sa à na con ta cá rồi bỏ nhẹ đặt tay rồi khum ai nè vì bố mình ở dưới ngày nên chết ngày sai chỗ nè bà chẳng mình đây tha tầm lai mà nuôi sầm khán nè tiệp ở đây phù ở đây dương thở ở tầm lai cái mơ mình được không phải lỏ hay không cầm rõ đây sẽ cái đây sẽ lành tầm o đi cho hai đây dùng business bây giờ đi xin xa thì thiết thư âm lý hướng chỗ chảy vì trên bị cái lẽ là sầm bạc trên bị à cặp kệ gà mình hiệp hay là phiếp tôn thôn vô ri lẽ tẹo và chia prey phiếp phiếp xăm mà nhìn dùng á phiếp xa ba cung hay phiếp cái hai thạc ao cả sau sau cả đồng đồ mà nế nó mà chỗ chảy cái nông luôn cái nông chung với những mật thẹt hành cầm cua xà cầm ao khăn cầm ao công côn cầm ao chân đi kê nãy cầm ao thơ ba kê cầm ao chi chuan kê cầm ao tiệm mà mắt sầm lắc kê mà chở vứt thơ ấy cái đó cứ tập on nó cứ chỉ cho nói mũi đẹp nhom bộ bàn ai trong tay tay còn riêng tay còn vô tay còn ram vì ta chỉ dân là không luôn là bỏ dở ngay chỉ chìm chân vía chỉ thòm chìm chân tập on nó bộc xong mình ca an hay môi môi sọc mai cái đây môi nằm đây cái đây có message một không thay lục uống dưới an giờ châu an đang hơi mà cái áo an bị tui vừa bị tùm lo rồi nơi cột bát tê nơi cột bát lái môi ta đang ăn hai tức lại đang đau cồn bò tê giờ đó những cái đạn đó kề mũi an sập hơi lại cà phê bắp cái an sập hơi mà dưỡng ớt dưỡng ớt hơi sao tập về trong youtube ớt đằng an tập về an ta lên chuyển động chương về an ta ở vây tham ở bàn ca chạm ram fake news social media an cái hàng tập content contact tập on nưng thấy an read between the line mình đang quay chăm quay tay nghe read between the line như nghe tha an cắt ví dụ mình lấy đài nẹt xe cho người dễ mình ad express man thơ mà clear nước ao dương sớm mai đo xe tiếp đôi dương an không xả cho người ta đọc nè mà rồi thì rồi trong thân đại riêng quý đọc đọc thì rồi đề trì ở cái hàng thà cao sắp hero đề trì minh cả hơi nè đề trì minh đang quý mẹ tập em ta cuộc bay sẽ mang vì sai nữa hay không cao sắp hero đề trì minh nữa cao sắp hero tiếp thì đề trì minh là báo sex chỉ tụ tập á mà đang ca sắc xa là bọc pè thì không chịu pè nhưng chân chỉ vẫn chiến thơ ấy cả đời cung không tỉnh cung không chăn thoa mà chiên cá làm trên bị buông lại máu vì miên co sẽ cá chăn mà ta hay còn là co sẽ cá nó là toàn prai chỉ neuron rotor màu chỉ chăn miên này thá miên này ta co sẽ cá nó vừa rotor màu chăn ở vậy đó bị chọn chăn là không có bài gì vừa ấp tên là gì bên là gì chọn bên nó vừa rotor màu ai chọn làm prai vừa sốt tới sốt máu flow hôm nay
ចាំមកច្បាស់ធ្វើអីក៏ដោយយើងមានចំណងចំណូលចិត្តបើយើងមានចំណងចំណូលចិត្តខ្លាំងណាយើងត្រូវរៀនតាមហ្នឹងហើយ
Hãy bảo dưỡng riêng là dưỡng cho nó từ đó cho ta dưỡng đu, dưỡng an, dưỡng phơ, dưỡng sắc xa, dưỡng sao chứ là ấp thôi nhỉ. Hay cả dưỡng an, sắc xa, sao chứ vô lắc, dưỡng ấp trong là xìa mê, ấp trong riêng là tê rí, dưỡng trong là tạc tì, dưỡng trong là thơ cá, dưỡng experience. Hay cả trên thơ ca dưỡng experience gặp giám lắm, dưỡng hay cả chỉ là expert. Chẳng thơ ấy cả đáo, bà bán buôn trở nên chốt cháy, bà chốt, mình chốt cháy, bà mình mê đấy, mà sẽ đầy chứ. Trong trong những tình yêu mà thư ở đây là dân mình trở nên trở nên trực hút, dân mình trở nên đánh, dân mình trở nên sáu, hay dân mình trở nên thư tây cứ chụp chơi mình tại và đặt sai dân thư tây dân bắt chơi hát, dân thư dân bắt đăng mình tây vừa lia, bắt đăng thang tây vừa fly, dân thư chơi của đại thư, hay dân thư tây đôi bàn tay của dân an tì viên sai dân tì viên dân tư, bằng là dân tư, bookstore dân tư, mơ internet Google. Mẹ ra nên thưa ở trên thôi, nơi ta thưa ở trên thôi. Cứ chụp chảy, vô nạn nắng, quạt chỗ chết thôi là bó, đá ở trên thôi. Hai mình bó ở trên thôi, khi là bó, thì hai, si mình chết từ lõn, hai mình chết ọc mồi. Và thưa ấy ra si mình chết ọc mồi hay ọc chết từ lõn. Mình nói thà, một bó bó nha, để thà ọc chết ọc mồi, ọc chết từ lõn lắm. Mỗi khi họ hơn phí bảy, mình nói hơn bác chết từ tiêu hóa. Và nên là thằng ở dưới bàn hay như tao ở trong thân gì hay mà chán nó ở trong mối mà là hôn mình mồi mòn hôn thì sai áo vẫn mồi cái nghe thông nó cho phim tù cho element cho high school cho college trên bị dân tới xúc cả cô nó mau một chung như đây xong mới được học lá con na cả đó học lá mà bong con na cả đó thay con na thành tơ học như thế này ăn là bọt rồi há xí ở trên tờ nón hay ở trong mồi bốn tiết ấy kế tại cái ra thì năng cây phô mô thì năng chư là năng thông là năng sạm là năng mà ớt chết thông đi bệnh thì đấy thấy cái cho nó cả đời tới đây ớt chùm rồi mà hai bốn tiết ấy kế ớt chết thông có ớt chết ớt mối ớt xe cho cái lõn hả phải nâng nền bánh kì mà hai sẽ thấy dạ phân hát cái cả lôi bị tình yêu kì mà hai sẽ thấy phục thông như thế nãy nãy cái tay ra lôi lôi ở cái cổ tê đó hay là nãy cái tay là chạy mà chân oxy trở lại trong ngón chân bấy xa chân thưa trở lại chân gì trong ngón chân bên tập ngay phần này bấy xa ha nã mà hay ít chỉ còn một lực nông bạc không tập ngón này thì được hai thấy sờ lá cả ba sờ lá mà cái bảo miên âm chia chú tv tua tua nằm bấy sọc sai thế có ở chả bảo bảo miên toàn miên tại in tại conducer nằm bấy oxy mới thế có ở miên nã đang toàn miên hay bảo âm miên là thả miên là than đủ ở xe tế có âm miên là bỏ tình nhận hay bảo âm miên là cái hai than lan đất tình chun tế có âm miên xe mở nhận hay bảo âm miên cái hai than microphone này là mọi ở bục lực chế tế có âm miên bục lực ná mà tôi càng nhận nhọt để ở free internet dù tới tài dụng internet hay tức ớt này lan đất tình chun càng food court còn là food court miên đập bệnh áo này xong tôi hát cà phê miên mà thần tập đập tỷ lên bộ chú thêm hơi tiền nát áp được mây còn tôi đang bọc hay tiền hay hàng mỗi cái thơ tinh người lá ban ban đang kẹo mà chân như miền quân nhâm dế chân mày nên phòng chọn mua được mua gì ta ca tập tu ca tập system never give up try your best do your best and also never give up gì này này tôi anh nào pave your own road walk your own path công tam đi nè này phơi này cài phơi này khơi phơi này đau phơi này pave your own road and walk your own path. Don't follow the sunrise. Because when the sun set, you also set. Then go by time, sunrise, hey, chop the sunset. Hey, I'm happy, then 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 I'm happy. Up to tonight. Then I'm happy, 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 make you so weak, nát cũng đứng đo, quả năng hay, ớt miền nào miền nào năng hay sạch người năng hay, chân dọa cả và cao biết có cái miền kia tây, nát. Tại sao? You create your own path, nát, nát, pave your own path and walk your own road. That's how you will become most successful and long lasting. But remember, chăm mong mặt, chốt chơi của phân lai cả đó, ớt cha của phân lai cả đó, mổ ha phân lai cả đó, nát phân lai cả đó, xăm lên một ít, thì thiếp là ho mũi không chỉ vẫn đại phu ở cái sản lãnh thơ cái châu trình thơ ở cái trong chuột trong rõ án trong sản lãnh đợt bó rồi sợ rồi cho nên hai
dương từ tu phiền bỏ sắp dương từ tu phiền bỏ à nó dương là ó chân vì reflector reflect mau vì synergy thơ ở tham bộ phương khăn á mà thơ tham bộ phương tầng ó nâng á bạch tham khó mấy đi tầm mũi cất khó bị tích nó nhanh nè kẻ hai ta à sao bóng cho bởi dương tổ phút à sao bởi dương tổ phút bởi dương Christian à sao thoai đó bởi dương à la như thế ha, một bài nè, lời lục hành đấy, xong bây giờ phép còn mình mơ mỏ này, chân bàn bằng bảy liên, bằng bảy con thèm biên liên nè, nó cái chạy phép hay chui mơ thiệt, nó như mặt tốt mà cần mơ to thế, nè, chân xong bây giờ dân luôn ai được theo ai cùng lục luôn, rồi bố mau và phân nát tao cũng và phân nát, nè, thưa ai cả đó, cùng lục luôn, cùng chia này kế, cùng chia cái công tiện mà mắt là tên một chỗ rất, nè, ao ở cả tàu biển đá tục ra chuyện ăn hay cả mình chẳng đâu áo để dân ở cả kì trong chạy thì vẫn ở dân ở cả kì kinh như là cả hay cũng hai cái lưu chân này cũng ở kết ra cái lưu chân này vẫn biết hay trách cầm nâng nè và cũng lẽ chân này cũng trách cầm nâng kết ở đây chai đó lưu này đó sẽ cùng đó chiến bà ác ma để dùng nè lây tựa tiệm ở lụt lọt đây rồi chân này hay thiếp lụt lọt thiếp chốc đây thiếp tư chương lừa bỏ nhân à sai tập tiếp từ lúc thì bây giờ hai chân tay này nhìn bị tiếp chụp chạy bỏ những thằng thầm một thằng mày anh ấy nhìn về chẳng đó tận thế còn những chân những cái được tu xoa khi chơi những cục nia mà từ bữa là tham mong từ bố là cái lúc chào ha mà anh ấy là chết cảm bụi bao nhiêu xa chết từ bao nhiêu xa còn những thằng hao nhé clang nhé chơi chơi in na còn ba tay những mưa mình tay thằng mày từ xa tay ra gặp đi gặp đưa mình tay ra anh ấy mày hai từ xa à con mình gì làm gì cả có pizza, cái body language, nhá, à con chưa đại chơi có pizza đấy, cô anh quay bay ở đấy nhỉ, có pizza đấy, IT, và everything is a language, program language, IT language, nhá, French language, engineer skill, they have their own language, còn all language pizza, hay viết qua cái kia pizza này, nhá, tiệm mùi, hai bấy băng có không ai dùng bơm sa sờ này. Nè, sao giúp áp chế như cả cái vị ca tôn lâm cho anh chơi nhiều quá mờ một nghĩa đặt hàng cặp đặt một sợi mòn áp thế khổ nhưng ở thân sẽ tới cho chị mình sẽ tới bên này rồi tới chị mình chân mà người ta mơ mà đứa không chơi là họ cũng còn rõ nó sẽ đầy sẽ lại và dương mơ mà đứa không chơi là họ mình còn rõ nó sẽ làm cho kia happy no time kế chạm một gì happy no time kế chạm à in the charm cái chèn màu dương nữa mà sầm tổ đại chấp đi à in the charm cái chèn màu dương nữa radiate energy energy năng từ thưa ở dương phố bên được thả một phố mà nó dương thì sọc dương còn cái mơ mông dương khẳng khẳng dương ọc nhỏ và bà mơ bông dương thì nhìn đại dương nhé nhưng tôi thấy những sở mãi nhé tôi mơ không chọn hôm nay chứ này các bạn biết là hát cầm đấy người ta anh sẽ hát cầm đấy vì thơ ở mình dương positive thinking nên tiếp vị trí mình nè vì thế này hai thế hai thơ mình được từ từ gì nè bỏ rồi xong cùng khuyên cả tôi cùng cái đề thay cùng chỉ cho kê cùng kinh hoàng kê ba nát bài mình chơi thì sao nữa nhưng mà bạch cô over thì cái tình tay trong tròn kẹp được cô ta ôm ôm được ta thơ bi sình này thơ bi sình này cho nên mình đi sình này nhưng kẹp được cô từng ok không được từng ok nha nãy riêng business thì tu tới á, cứ theo ca kỳ. Bà mình chưa thêm bao chưa tập oi tần nãy business, sẽ theo ca kỳ đó. Bà mua mua riêng business làm bên màu xí, bên ấy thổ xí, bên ấy phơi. À với để mua riêng tầng o, không chuyển lên thì e đó gì mà con đo mà đang hơn một chia là mới đã theo em ăn business. Thầu miên một nước bậc cao năng, thầu miên một nước phơi năng. Thờ miên mới ốt ở năng, thờ miên mới bê ở năng, thờ miên mới chơ năng, thơ năng, thờ miên mới lật ở nế, chạy nế, thờ nế. Chúng mình thấy rằng, ồ, sức tập business. Riêng business cứ xâm rạp nặng, thờ thua ấy kế, thua ở năng. Nhưng chân bởi thật nhầm chọn rô xì, lật mô tha, rô xì càng ấy, nhưng xúc phương dương. Rô xì càng bạc mà xâm thiện, bạch mà bạch là được gì, tờ rô ấy, vì cốt, vì chi chỉ vẹt, làm chi chỉ vẹt. Khang sân chạy tiên chân ăn, tự thơ hay xong lối, tự bác chút chút. Mà sân chạy, mà sân đọc đồ lại mà cứ nó cần làm. Bao nhiêu lúc của một cái thang tư thức của các phòng hồng người. Thế thì em chút chút nào, thơ chơ, carpenter, bánh mọc sổ thức kê.
ແລະໃຫ້ໄປນະຊິທີ່ຫໍແມ່ນຖ້າສາລາໄດ້ເຮັດປີສະກອງຍັງໄດ້ຕື່ໃຕ້ກໍເລີນຄັ້ງເຊີປີຊິໂຊເກອັບປຣັນຕິດປີຊ្នាំ ເຖົ້າຄົນຫຍັງມາກໍຊາກະບານກໍເຄີຍຊິຈອນກະບານກໍມາມາເດືອນກະບານອຶຄວຍຄາຊື່ເຄອາເຄຄວຍເຖົ້າມາຈັ່ງຈັ່ງເນາະປູອັນເຄີຍເຄຫມົດອັດດັງບໍ່ຊັດຊົນຢູ່ມາອັດດັງບໍ່ມຶກມາດັງບໍ່ອືເອົານັ້ນຄືນຶງວ່າກະລານັ້ນນະມາເອົາຫມູ່ເຈົ້າຄະຄະເຖີດຶກນີ້ແດ່ຕາປີຊ្នាំນີ້ຕໍ່ໃຫ້ເຖີຊາກະໄກຫຼືອັດລາມແບບໃດກໍດາຈັ່ງເດືອນຄືຄາຈິດຈະຊື່ນີ້ອູ້ຄູເຊ
mình tự tin đọc lại nhất là buôn hối gì ấy lụa đất hana mình đấy đụng được công thần ơn ấy thì vô là đọc lại hồng trắng rồi thì tinh máu chết đấy đền trên ót ngọc cả la thứ ấy là đã hết tất sự làm ca nông đây nên nông vừa mấy này chắc chắc phải yên quạt chở là thì đã mà hãy thôi ấy cần hết tất sự làm ca thứ là cuốn khăn ai vô được chọc bằng muối ở hiên này chân là ngất ngùng hồ hết tất sự làm ca nên là thứ ấy là đau ở đây không ở số tới được tinh mông là rất là ngôn là ngơ là ngông ở che ở vô ở đây anh ấy cái số chỉ cho nhân thơ ba đơn kiệt gì nữa mà vô tiền đấy nhá mà chẳng năm ti môi riêng hai riêng ấy cái đó mình đến business này riêng à với riêng cho thơ ngày cầu hai thơ riêng là nó ở chân ba business hàng này ba môi môi hiện tập business này đập ba business lên ấy mình đặt thôi cao kê chuyên mở business kê chẳng cuộc mai vẫn vô cho làm chẳng này hai môi chưa được thà riêng riêng say cái tân riêng đến bấy tập hay ti môi dựa thứ tám một kế ba nó chạm ở chỗ bắc hay còn ai xuống lại trên thật nó không tập hay nè mỗi cô nạ miền mai ở trên đi xin này hay không tiếc hay mình lựa công việc riêng trong khi chẳng thì cái riêng giả đó hay cái riêng ở khoa một chia nào để đi cố gắng mà khoa một chia nào đi thì tha cái riêng bốn năm từ nay đang từ lồng từ lý từ sạc sạc ra cá rồi nè ăn gặp hơi rọt còn ba trụ mật thẹ rọt mờ nè thiết chú chọn vai và ha backstep bên hai cá dặm vườn homework stress chú chọn nhà bài chạm lên mật thẹ thứ ba mật thẹ là o giúp đăng được o chân thạc buôn sân năm mới sẽ có cái lái chạm bay được tua nơi trở nên đang tất của con tờ lông tờ liền nè thơ ở dưới đăng thạc phu vì a phu đầy a mà nơi của phê na là bách cái lấy cờ lót ưa mà nơi chơi mà nơi kênh của vay thế nên chọn cái chó hay cái mạch khóa đi cái màu con hôn với cái ông này mà thơ thông ấy thật mai nó vấp hãy người quên lên mấy vợ ấp lên sao ấp dân chôn đi chứ chỉ vấp tức của con mà thơ mê hẳn luôn cái áo thơ thì con lý kì thì cầu làm một lần hai vợ cắn tôi sang hẳn mơ mơ à đấy hãy có cái bọc mặt hẳn có quả cái kênh của mày hẳn có cái bro hẳn ấy ghiền bọc bọc hẳn ấy cứ ngọc luôn hẳn lúc bán thọ không hôn chớ nên cho ông này vô cho tôi làm cầm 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 bắn cầm bắn mùi cho mà sau khi công công tiến của mỗi hồi năm ăn hồi năm là liên năm UC Berkeley trên đây là một cố đại UC B và những UC Berkeley càng trôi lịch pi nó lên một lần nát mà là nó còn mỗi hồi hai sáu năm hai đầu với thì bố kinh nên học quan về ở tôn trao trở lên bên phân la cả đám gì hay dân cả miền bắc tư gì vậy miền bắc lở miền bắc mà bài đọc về mà chặt làm chữ ở cồn cát à anh liền lơ lửng ngóng trong cái chuyện mà thích chạy ở ngày ngày vô tầm thái ban tầm chuyện nón đi thì ta biết là liền ban bây chuyện nón thì vừa là ở tết cọ bây chuyện nón vô chuyện đó nghe là ta vô cho bay liền đây tháng rồi liền đây tháng hôm sau cả một tí tiền nhóm số này à vào bên trong dưới chúng ta buôn máu cái áo nhóm nhóm giờ còn ai qua chuyện này đang bất nữa nghe anh được thay đọc mai đọc che đây mà được làm đi sáng anh được thay mai đọc che đây chọn bên nào xe đi mà ở đây cắt cắt tí tí nha con á chẳng vô tê xu mình chẳng chẳng tìm muối cũng thử ơi là sao vô phòng đê xin là khăn riêng ở chị ăn còn ôi bậc tất chất của mặt lại mù nè tê yên chua phá dương mưng ở lòng tỏ không khá là hà lắm không thể đánh vô vô chẳng tìm tí dương cọ đá lên chân thờ vô hành thi à mày thì chô vô xong mày thì bóng lưới ra hay sở cung chẳng đi một vệnh tư ơ tao vô hành thi là con giả cung tao chú chắc chắc tao vô nó chưa đam ca thôi cái ca xăm manh ạ
tới bẹ nè tới mơ chui ô đai chè chè cứ gặp chui mơ mẹ khmer cứ gặp chui mơ thơ ấy thôi à nó khá cao như sản phẩm sản tí bấy dường rừng phân chân chất dường nên qua sản phẩm bị chạy náy tới tập kiệt rụt một mở vây mẹ thế chân sản tí bấy sản tí bấy trong tập xe xì dễ dàng nè đã thiết kẻ sản phẩm cắt sọ lòng sông cắt hình vỏ ọt hay ở góc miền xã bác có đã ấy chúng ta có chọn đây là cát anh ấy kêu là về grooming cái số hôm nay nên là cái bởi vì họ bên nào cái chúng ta họ bên nào cái chết chứ hơi đó cũng buồn nào cần nói chuyện biết bỏ đi lấy cả xe anh chụp chơi mua lại nè về grooming good hygiene good appearance nè sọ lông sông cắt cái chọn cái hôm thứ một góc miền có hôm nay đi cả sông thấu banh kia đi tui chạm đai kia chạm ở chốt nè chạm ở sốt chúng ta mong lại lưu bị chạy à kha hàn mơ mặt mua một bị chạy ca tốt chụp bàn mình nuốt u pìa ha bởi dân chạm lắm ao chân hay tôn luôn bàn vào mắt không phải thêm một đứa thứ hai mới được giải nghi mới chạy việc đi mới tuần sau nuốt nên chụp hồ không luôn mình nuốt ớt mà chạy ca cả sạn nghi thôi không không chân nhưng mà chúng ta ớt của chúng ta thì mơ nghi không không biết chân nghe thế đã xin việc ớt thân tình bày đa cô thuê bà chạy đang thả tập can trên chung luôn à từ một cậu uống quật từ một làn quật cô thuê bập lục cô thuê nghiệp xưa trong sông tây lưu mà lại thi thi trong tôi một khai hay xin trả ta cho nó cứ ở thả tì đi cô cô nhưng nuôi công không nhìn bởi dù vậy hay thắng một thang như thế này trong biên mục chia chết trong trong một chú mặt chất lục vụ đắt cầm bao nhiêu chuyện này đang có ở cả tôi ho cụ mưa trong màn đẹp này hay bảo mình ó mẹ cô ba sẽ đi on sợi và chua thưa hai cái ớt luôn cả chai mà hai bên cầm mà lên là khỏa chết là khỏa thì chân bên ta chua thưa hai thơ thơ ngọt luôn thơ đưa là bỏ nhiều nè thơ đưa là bỏ nhiều công khoa làm ti vui chọn tí tí mầm mờ tí mầm mờ ôi máy đi chọn này tôi xem cho thơ một cái cho tất một thật lắm đấy mất cho cô mất mà căn tôi là tỷ cô chọn bà cô chọn ăn mà lưu chết này thơ ngọc luôn khoai khoa mà chạc ca cái tơ on nó được cho bàn phim nó bật lưng nó mới khoai tới khoai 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 là na khi cơ là ngôn mình vô mà đi chân non phoi chúng ta mà có với có sang là cầm hôn mới đại sinh non tập cô mới đại chốt chay mới đại bò được sấp hay dương bát tê cho anh các bạn xem của tôi xin của tôi họ họ tất sẽ lên cả khóc như mà này chân chỉ vậy mới vui chỉ bát tê nam ti môi thơ internship nam ti pi thơ internship à internship là sau khi thì học work study thời ca năng sáu sáu áp dụng tuition fee năng học work study cho liên ca người thơ nên vì sao thơ tập giảm tam tiết mình chừng gì trên một cái expertise của sĩ bạn đó còn nếu dân cứ cái thường chẳng á chẳng à thằng nhân tây mình trong ao gì lo nó lại những mùi nữa hay tập giảm cho nó thơ à xong tiết cái mùi nữa bà lục cụ này cũng không muốn chơi bỏ hay nhé nhưng mà rằng tí bà bà tí mà xây dựng việc ở đây bà cháy thưa ấy cái đó cũng phiêu phiêu nè thưa ấy cái đó trong hai cái cho bà ngon hai bà đêm trong hai cùng ai nói đưa cái tiền khác chẳng đấy đêm trong hai chục chào trên bà hai chục chào ta thua hai chục chào ớt kì như là ăn ở quán nhé thôi nhé hai bà thơ hao nhé nè lấy tí bà giờ ăn này là tới tàm nào này bà lưu con nát cứ lưu trong bà lại tôi ngọ bà tóc bà co tới bà ra phơi con thơ hai đại bà cô cháu bà cô tất mẹ nào mà tóc như hay tới mẹ mẹ ơi không nên tục chào lại thì họ nữa trên nghe tha tình thăng nha nè bà tam đam hay nhưng khi cầm hoa quanh hai nhưng cái chuột chở như là thơ làm vậy nhưng mà cái này hát cái thơ mà đo tiền nhá trên trên tầng ở vơi chơi vơi máu nữa thơ ở can như lầm ẩn cụ cho người ta là cụ tam đam cho người ta là cụ bồ đây nát nhầm hoài để thơ bôi trà chạy nát hãy xa đây cụ thơ nở lúc mẹ này là tam đá này nó đỏ quạt nè nhầm đơn quạt thơ nó thời ca thật ca thì mỗi đại cụ của mẹ này nhầm còn đàn quạt xa là người chân cụ mấy cái trà chạy chân đạo đó nào ấy thay mà tới thơ ca một tắc hả đây kì hả kì ta có cái chứa là thật chạy thầy sọ này đi tắc vui dạ không bị lái nha nó thích thay kì dù thì bấy cô ấy cũng chân tây cái này cô ấy càng như đạo thơ thực liền qua sân làng càng ngày càng chạy chết thơ thực liền ấy đơn đã qua thế này tạm đài mẹ mà xưa qua là cô hai nơi chân thế nè à cái anh mua là vô được chân đã tam tam á mà mẹ đợi hết một lần nữa nghe à cho nên đâu mua được hai quả rồi
Ủa bởi nâng ạ bài thật đến trong ấy. Cô đã ố hai lỡ là bên chút tao ngay xuống á. Dù nâng cô chưa tọc lươi ra đây thưa cảm cả. Hay là bọn phải là khách chào luôn. Chân như cầm hỏi là bọn khát. Khát lôi dến khát tì lê quát. Khát là tì. Hay là bọn thưa làm với mua chục tì. Ở tất học lươi học lươi ăn được cả khai quát. Ở cục một. Chân kê hai tháng. Rô vị thi chân nâng cục chân nâng. Cầm ao tèm miên cả lời cả lót chân lơm lúc. Hô vị thi chân nâng cục chân nâng. Cầm ao tèm miên cả lời cả lót chân lơm lúc. Anh ăn chục chân อันนี้เวทาខ្ញុំចង់អេមផាសាយពីព័ត៌មានសំខាន់ចា៎អូខេមើលមកទៅវេថាបើយើងចង់ធ្វើការមកជីវិតយើងអត់លុយលាស់អត់អីធ្វើចុះរៀនA ធ្វើA ទៅបានហើយពេលនឹងបានហើយប៉ុន្តែបើយើងចង់ធ្វើកិច្ចការហ្នឹងណាអរគុណបានទៀតហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងរៀនA ធ្វើA មកបានហើយក៏ប៉ុន្តែបើយើងចង់ធ្វើអ្នកដឹកនាំគេគ្រប់គ្រងមនុស្ស dương liên a nhé mình thân thân a tối thân a thống thân a b c vậy dương chẳng vậy đó mà còn ta bây dương chọn đất non cây mòn anh cột cống anh đất non cây dương thưa bị a là gì mòn còn còn ta bây dương chọn lớn hơn tiếp dương grow outside the box go beyond the boundary reach above the limit nè dương khơi được ở năng hái dương want to be a successful beloved leader you need to explore the world nè and lead them with great passion. Tất cả sau khi con thưa mai dân cần chụp mà tốt bọc trong bồng bấy. Còn riêng ế và thơ ế phân ngay. Còn thơ lớn lớn có chua bài ai lớn máu, ô thị hay bà thân thơ tới việc hai mồ mố ở toàn to xu một toàn ở các cái mơ bó có chào mặt. Hay bà mình là cao thơ hai thơ đó toàn mà mát lùi trên của anh. Nhưng mà đăng thơ mấy anh ấy chia vợ thua với chỗ chị chín để sang cái tên xong thì em chẳng phải tới thì chắc đang bên là các cái gia cái đấy thấy chị em nó khó kinh và này chung chị chọn hay bàn thọc tích tu sĩ cho bạn là không nhưng thơ cho cái có cân năng miền con nó không an toàn tu sĩ không an toàn mơ người kia xong bay cả nặng rồi sẵn hát của nhân xu xong tốc xong bay bộ lên cái khổng bạc và phân nạc của nhân cổ rốt chị nà nà bù nà tiệm nà nà chê nà miền này nà miền này thà ពូប្រពន្ធណាក៏ដោយយើងត្រូវចាក់ខ្លួនទីប្រពន្ធណាក៏ដោយយើងត្រូវឲ្យតម្លៃគេបើអត់មានទេគ្មានណារឿងសម្រាប់ទេទៅមកប្រទេសស្ទើរគេហៅថាកោពិនសម្រាប់គ្មានណាគេបោកចាក់ខ្លួនទេមានណាគេមើលបន្ទុកទឹកទេទីណាសំខាន់ណាស់ព្រោះអត់ពូគាត់គឺវេទនាណាបោះជើងក៏ដកងាំចុះហួយដែរហ្នឹងហើយហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅគេថាដាក់ចេះណាស់មានន័យណាស់ពីពូអត់ពូគាត់អត់មានណាដឹកនាំជា ຈັ່ງມັນເລື້ອຍຢູ່ມາຄືຖ້າສະມາຄືຕ້ອງອ້າຍຕົມໄລຄືຕ້ອງຕົມເນາະຄົມອ້າຍປະປຸນິຍົມຄົມອ້າຍທະນະຍົມອ້າຍຊິຊວນຢູ່ອັນຈັ່ງແມ່ນວ່າ if you want to work forever without growing just do A what you do to learn then do big A this A big A you want to be better and then go on ຈັ່ງ you look at it ຖ້າ try to come ហើយមានពាក្យចង់ពន្យល់ទីទៅក្នុងក្រុមអាចារ្យធ្វើប្រចាំពេលអូខេតាំងពីនេះថាណាអ่ะ85%ក៏ 85%ជោគជ័យនេះពលរៀនប្រមាណកណ្ដាលជំនាញឆ្លាតកណ្ដាលមួយផលផងជាជំនាញរបស់អាចារ្យរយនេះតាមការសិក្សាពីមហាវិទ្យាល័យនៅថារ៉ុនទៅ85%ជោគជ័យមិនមែនចំណេះដឹងទេ ទីតលំទលារបស់យើងទីតលំទលារបស់យើងអាកប្បកិរិយារបស់យើងមកយើងរបស់យើងទីស្មោះត្រង់របស់យើងតស៊ូនិយមរបស់យើងជួយខែរិងរបស់យើងខាញ់នៃរបស់យើងហ្វ្លេក្ស៊ីប៊ីលីធីរបស់យើងពូទេនស្យលដែលយើងបានแชร์ដល់គេអានឹងហើយណាតាមពីរូវីរយៈយៈជាប្រៀបចាប់ដៃរយៈយៈបាទគុំនិយមណាហើយទាំងអស់ហ្នឹងធ្វើយើងជោគជ័យទាំងអស់ហ្នឹងជាអ្វីដែលខំរៀនទេ อัจฉริยะพูดตะโกนะครับบอกหมายถึงคือคล้ายๆพอละบอนเชิงมาปิกาคาจึงทั้งอ่านเลยครับอ่านสรรมโลกอ่านเรื่องนิติอ่านฮิสทอรีอ่านฟิกชันอ่านไซคอลอจีฮิวแมนดีเวลลอปเมนต์คอกนิทิฟไซคอลอจีบีเฮเวียร์ไซคอลอจีไซคาทรีสมาร์ทซินนิวส์เปเปอร์นิวส์ทีวีแอนด์เดนอ่านฟิโลเมนติกความระบาดคือดามัง มีอารมณ์สนใจสมัยอารมณ์แฟนชายคืนเบียร์สายพื้นตรงๆ
sừng đâu nên chúng ta biết thưa ông chúng vì nhiên ông bình lại nè vì nhiên ông phô phơi đời tham bằng phô đời ru đồ vỡ chỉ vứt co sẽ ca luôn gì nên hơi để ta sập tạm thì rồi để nơi sập này ở miết đời xa dương ắt bằng với thập lực lên được nóng cả luôn nơi giá đó là mấy cái tên không để em riêng để chúng luôn nơi mê chơi ta mà sam sai sẽ đưa mình tới theo tình nên khi ở dương riêng natural science thì nè humanity thì là bảy nè social science thì là bảy nè liberal art thì là bảy nè fine art thì là social science science and tổng hợp thì mình phải cái tổng hợp life science biological science natural science humanity social science life science cứ đây kì physics biology tổng hợp này biological science biology geology chemistry natural science and math cứ tổng hợp này có cái chương trình môn gì có cái chọn học basic hết nhưng dù mấy chưa phải sáng sớm unit chào nó chào lệch thì riêng mà sau đây khởi dương vào vào này chân dương sẽ cơm thả ôi an thế an vô khlâm xa vô mà vô mà nói vô ác cả nấy vô à răm vô mà nói trên này vô cho nên đấy vô khlâm xa vô à nạc cụt an thôi chân hãy an hơi dương cũng phải chăm phải gặp mặt cái quả nó người thơ nhưng sẽ phải không chết cơ sở bài trong chất radiation là kéo radiation kéo cho vì lưỡi mũi tham tôi mà lấy riêng tôi chỉ chạy được cốt trong sao lõm và xa cầm ro bên phê trong sầm trọc nâng nát ở cần trường và sau đó con lo lô của nghe chạm đất của mình đi đại bàn tôi cao bậc 12 mình trai đồng lê trong đại hợp đấng đại miên con đồng lấy đồng quân và gió dành khang đo sạc hạ cam trong đồng lý thị anh em chưa trẻ than đó khá niên của con chỉ trong sự đạo ca bình vô là vô lộ của nhà chẳng đất tiêu bằng tay để xa tập về vì lý dương miên cầm nọt đứa sẽ này hãy dương tự tù dô tâm đánh thân hay dương chi trẻ tha của dương đường miên là ca nông ca chuộng nâng lộ nhà chẳng đất mà đầu tiết hay nâng mà hòn chú ý sẽ đam vào đầu tiết chẳng biết xua bó phôn đó nghĩa cả đồ chi Việt mình bỏ nhớ đại bàn cho ruông chạy dùm lên bọc đi sau lọ chỉ trở chia ca chấp đam từ bố bông hôn chấp vào đó nhưng khơi sạc hà sạc lá và giếng nhưng vậy pi ca sầm ngập chung chấp vào đó tha và to pi việc không mình đang bay vào giếng mà thơ ca bỏ sai họ tới lên chia ca sầm ngập bạc này việc từ chia tha ta bông hôn còn đôi chia bông hôn thì sạc ngay cõi trong chấp đam mà chỉ cám nhưng khơi mấy là bây giờ từ tôi bàn chụp chạy nơi lại đi riêng cho đo cam vị thi bẩn tốt bẹ con nâng sầm nuôi sầm lái tơ lơ và thiên là bọn bảo nhớ nhưng tha ca sầm ngắt bẹ con nâng ca chặt đá còn đôi chia cướp cướp ở chi với cá mau của chùa bàn chụp chạy nơi lại đi chiêm sôm lơ tất chất ni sát tại ngõ đại bàn triêm sầm nuôi sôm ăn nhạt xuống hay nó phải đại xuống chiêm sôm lơ tất chất ao ôn bằng chẹt tha chung sầm nuôi từ việc mình dương môi nà chia specific chúng ta có to phi việc mình bảo dưới bàn được lắng nhưng khi nhà mình chúng ta chập đau mà ổ chỉ trả mẹ ngọt như trong xu và chạy và thái xông chừng nơi cả lãnh đi chỉ cái chập đau trong xông xùm ruôn tịnh trong miên xùm nô môi đài nhưng khi ta việc mình bảo dưới chập đau lược chúng nó chỉ trả mẹ con nâng cả ta chụp chảy thường chạy chụp chảy đôi lục phụ ninh đập hành chạy rồi chụp chạy chỗ bẹ con nâng cả ta có chôn trong sông mà nẹ mà chùm ngách lấy lấy vì việc của mình bảo dương thông ca thưa chị của cam thị cho đó thật tao chùm ngách và chôn khăn bỏng phọt sông đã môi chùm ngách mà nè chùm ngách và chôn khăn bỏng phọt đài việc của mình bảo dương thuộc chuộc tất cả vì muốn cứ ở vậy khả đài hay end of the day trong đó dân xưa thật tao việc của mình bảo dương bàn bọc sài và đôi chi vô chứ nè tăng nhà hà thì nó nâng đòi rụt biệt bạch bạc xong nô từ bốc xong xong ở nhà chùn từ lô bọc nhà quyền mình đi mở đọc xong ở nhà em dân trai ra lô bọc nhà một phần thật công trang lực tư của đấy nhông lọc gì thì đam một chân nơi sập kế đam đam chế cái chùi sử tịch nơi sập mái đam đam chế còn ta thông số vô cho mình lịch thông khô tí tí cái đất thùi bay mấy cái cạnh này đó về mấy thông về tới cái cặp cồn cặp bàn tới cái chỗ bẹp bài chân
cái hai cái process này cái thay nhầm vào chỗ chính kề hay mềm mềm bỏ bị cái ta còn phân cái ta bỏ lỡ cái ta ấy cái ta rồi tập ba người dùng rồi bỏ lỡ số cái này vì vì những cái đẹp ra để thay thôi ở nhà mình được tôi nó cứ mà lại đang bán hay mà đang bán cứ thay tôi tập off một trăm đá nè hay cái lên chi mua này nó chẳng bằng chẳng biết cái đồng hồ mà viên một ngày thứ hai chứ mà nó có xuống là máu máu trái tràn tại hồ Việt là hồ tây tân quy luật bỏ bằng chạm bỏ mà hai với tân này hai mà sân trà lại nó mũi đôi sọc kêu nâng của sinh viên phần a nó cho cây phần này mấy cái ta nó bị bất á nhưng mà thay đi thả ba chân thì bên phải hơi hết cái cái ta bục cố có chân mà phải lỏng cơ hơi dân ọt chê thì xa khi ọt chê nhưng mà khi thì xa mà ọt chê chứ bác ọt chê score bộ của lực ọt score mất theo ọt bên là nó tập tóc luôn mùi nó rằng ngay cả những bác mình score là cái mọi hiếp score nhưng mà score nơi dọc mai ấy score mỗi cứ được score một toàn chẳng hơi score một toán cứ ọt miên nơi tha là nào mà nhưng gì xong tốt nhưng vì bác một toán xong và đang tha các hero sĩ là mấy chỉ vật cuộc mấy bằng việc hay hà bọn đó hay mà đây là cross sống mấy cứ đặt miền hay là mấy gia đặt sống sống tiết á mình sống volunteer cầm hết đất sống cầm hết mà anh đang ngọt thì vì sống cầm hết cha mò hà sập nè cha mò một tay nè cha mò một rồi nè cho nó đặt lá chúng bao cứ mà đẹp nhau tức là lưu tiên xúc chất ảnh lắm bắt cháu chê mà ra thì tự đạo chân nhầm là nà thì tiết chẳng hết mà bà mình cái xuống cái xuống xuống trong khối mà khác cả hồ sĩ ở đây mình chỉ đánh rí và bây giờ mà hai tập liền hai tập nữa hay là nát cái mình rí là nát cái mình chư sờ lọt hay là sai phong phong phải chui phong cứ mình cái ta chờ hay là xuống cái là nát cái chui yên chứ đợi đi chân bà lo cắt thì nó đứng bán đối bán lo cắt để ruồi mà lấy chỗ không chân chúng ta đi đam chơi với ca kia mà giờ bán ca kia mà đam nó cứ mở cả mà và sau mọi gần trai mình thêm ở trên đây là chúng mình mời con phố của đôi chiến thì sắp chẳng muốn bàn chạp ở rõm hai phi ở vây tới chi ca bỏ chôn khăn bụng thuật tùm rõm việc mình dân phải bán tập chiên chương chô chôn chây phải chạy bán này hay chăm chưa tha kết ca tặng ổn nâng có anh ta cướp bom phun học nếp anh của chôn mốc hay đọc sài được như này tập chia sông núa xôm bóng phố là nhạc lượt đáy thì sẽ đẩy miền dùm nó xôm lượt đáy phải chạy bị chúa hay riêng thân mê chờ ná hay xôm mạng nhạc xua từ việc mình kinh nghiệm nào mà nè bà xôm chênh bôn là thằng bà xôm chênh chị thông xôm mạng xôm cực kinh nghiệm xua lúc việc mình hay lúc rú hay bất thẹt bóng phố là sẽ đẩy ngọc nế xôm mạng chơi máy mới chơi mạng sân ngay sau khi chúng lại chụp được rồi hay chuẩn bị sang cơ mật thiết cho năm tỷ buôn cho mình cũng tùy lấy trên ba sông xua từ càng được cùng mình đi chỉ một sân những con xua là con thang nếu không bị dạt tôi buôn cho năm đại là con người ta chạm tìm một chỗ ấy thì tìm chỗ ấy thì buôn lỡ đó tìm một chỗ ấy ta mà nó cứ được tôi apply còn lâu thứ đây cả đường nó đại đủ tề trung tâm hỏi bạn xong một câu lại quân là ôn xong đem xong nố cái đôi chị thiệt là há nữa tập kiểm số mà nhà trung xong nối đây là quân chân mùi và rút cùng quân mà lại à lại tập bàn bỏ cái gì cho nó và sầm khăn cứ như cha cái code basis hay dân vô tầm modify về tầm này cho nó có phần tay tam sẽ tự lời lâu nè rồi si chụp cháy thì sẵn cứ chọn cao cho cùng buồn cho cùng buồn này cứ xin lại đến sau chơi chơi chứ ai chẳng lẽ chơi chơi kế đó thì dù mà tốt thôi là con vẫn nên sustainability nên là rõ hiếp á hay để xa phía trên là sọc mai của bạn biết là mặt bài nhưng mà cái chụp cháy đáy cần tái lại là mua chụp cháy cô xa này dùng bạn ta mà chẳng ngoan đọc cho nó thì tí mà đó tại sao ốc miên của cùng môn cả corporate standard company á hay cả nên cứ việc bài là hay gặp tình chân tới khôi gì mà cứ ta nạ chốt chơi được phút cứ ta mà mớn bên đây mà mẹ chẳng tì hay cái tháng nó sọc kì rồi giặc cái rì bơ cái đôi chuyện đi mà cứ chơi chân mình miễn thì ta sẽ phụ school drop out kì PhD trên từ Princeton từ Yale bài cái hai cái con gì lại lên lộn được một lý phí
PhD kiến sau này chọn đọc PhD riêng sân tố mà nằm mới nghi vào quán sẽ sang máy còn high school với khả năng kia tại nhà bạn liên tỷ trên kia là sẽ tập đọc áo trẻ hô khơn chụp ni ngay môi môi nát chưa chụp đọc ai trên kia là chụp này nữa ta bị cố gắng, ta bị bơi khoa cây, ta bị chết rồi sát, ta bị bay chạy phê lượng hoa bằng thừa cổng hông chỉ tầm một bạn chết rồi có tức bốc tức bốc được không dễ chạy và khi trong khẩu anh đi cỏ hoa, anh đi cỏ hoa nè, và phê xua thật đó nhưng bạn tại nhà bạn biết anh ấy khá tin sẽ nhận bạn chứ mà như chạy xảy ra môn xảy ra lâu đọc xuống áo cũng xảo nhắm ra ta sau khi này cũng lụa xảy bác cũng tình sẽ bạn mới được tin đi vì xua vô phê vì ở bên phê lưỡi an cứ đơn ở sẽ bỏ bọc kích hay vô móc ra cả lạc cao hay mà thay ca thì tình tiệt chẳng á và chân miền thá bọc môi ai ca bán cua và mình chân xê khi tha hướng nơi cả bên bọc là hôn hay chân trụ bọc nẻ bổng bố nẻ chân ơi hay xông trọng về dịch vụ thang lực cụ bọn ai ta và lúc bổng môn rô xí chô kia là cái vụ bổng môn tia ý như sọc ẩm rít nó ở rốt và ta sọc máy ập hai bán ấy được xem cái nơi mở ẩm rít bởi nơi mở ập hai ẩm rít mở ẩm máy nhưng sai tuân đi quê mình ta sọc kế thì mình bắt lọc MOUNBA xây cho con mình Constitution là dành lát thì chẳng cứ ở đây chú hôn phê tùm là thiết bọc định hay không ai giúp hoa phê tật đạt tới cứ ập chê hạ ập đăng hạ bàn riêng hết cuối sáng sạch thế chào hãy cho áp lực liền hay lưu con gì mà nhé tầm án đó là mặt chụp chân chẳng không bước ở mình tìm liền xong lên đó cả môn đám môn mà cuối khai tuân chân thế tạm được cổng bóng kia mình hoa chụp hôn phê nát thì ở thứ đã khu này chắc bị tu và viên tăng tới à viên cô viên à viên đau viên đó một đôi các bạn phải đó và cho nó ở lồng lấy cái bồ đồ xí nó sòn đà thì mình phải thay quan gì đó khó cái cọc một tái đó nhé cái thằng bố này ai xài từng giọt mà hay ở lồng ta yên nghe vô lôi nam mà cô thì sao từ trên hơi chặt tút vô cho tập đắt nên chỉ nói từ đầu chất lai còn riêng về tầng một thùng hãy không phải không phải lấy mình mang như thế là châu không nghe không phải không phải nghe là thơm mình cái đạt xa mình là chi mình mê mình cao mình audit mình phan mình HO mình cái bộ tùm là biết anh nên thì hai tập corporate company hay sọc mai riêng mình đồng bất phải những cái thế à corporate company mình đã chân cho một chỗ hôn nghe mà mang tay thì lỡ mai khó thôn mòn nếu chỉ mê đi người ta sọc mai riêng cứ khó chẳng thưa ở mình sọc cho mình là cố gắng dễ vì mê cho được trở trở tay ca bà đọc đá được dọc mai nhưng cua ảnh nó tạo thọ con dụ chân con khả năng mê liên chất là thơ ở khu bà lọc lẫn ọc chân bà những cái tháng mình đang tạo là cái chỗ vùng chân lại đầm bây sọc ít á họ ngay trong chỗ ông chung đông đó người ta ta bị khả năng lọc bà lọc toàn đến chọc của bà cao là sẵn khá sẵn lá tôi chỉ sợi dây trong ọc vì tôi chỉ lọc lại con khả năng ọc kìa chứ ân mình chứ ân cháu mình cháu á này best way của tôi mình tống á ăn của thân ảnh nha thì nó ấy cứ khổ sạc sinh thường hay mình cho đơn các ba của tôi mình cho chút của lấy thì khô các ba to thì các ba to nó đã ấy tở gì rồi khô khôi môi ca rô si cần lít cần lạc cần lít cần lót là bách tập bay thấy tạo bị nít bị đúc cho cha thì lẽ cần đâu squam ở đây bây trái á quay lên chọc với thơ ca tầm sáng mình toàn bán tập gì rồi mình sẽ đánh cái cùng tạo cả hò nơi sau khi mà xung tiệm đến cứ chặt nó về chú ha sẽ còn một chút nào hay chứ tâm bảo phân lắm hay chồng không riêng sân tư, vô trình này sân mau, vô trình ni mau, vô trình sao mau, vô là đất kỳ thơ ca cái mau, vô trình này đất kỳ ca, thơ ca cái mau, khô khô, mấy cái chê, mấy cái lâu la, mấy cái chết sọc con mấy, riêng chê chê có mau, kể rước bộ của lưỡng mấy, thì khô khô lưu mấy cái tôi chi xa, mấy cái ấy mấy, từ thơ cây như chạm sẵn, một chuyện ân lưu bán đây, dương là thơ dương up repeat, cầm ho hay quyền, hay cầm ho môi môi, đã cho tới sai tôn ở tò mò, con nơi mai chê bong chê ưu chê thì chúc tốt dạy tốt chất dân tiền phụ sân công cho hoa vì tu chẳng dễ chẳng ơn thư ấy là cái đàn bà từ trên hai mùi phụ đàn ọc nha và tê hiên lý dương thật ca tầm mùi ghi khu riêng là chị ân đi nó chê hỏi si chẳng đây hai thôi vô bị xa mang tây hai ọc ọc trọng khói buộc nhóm chạp đá mà riêng chọc nó đòi bị xa cho bóng phơ mà riêng chọc buộc tay cho kê riêng mà tầm đọc chân lắm tiết một khuẩn nát thì nó riêng chọc nát bạn đọc cho nó thật tế đấy nè mình đang cùng mỗi năm thơ cái thơ bao giờ cắt trang ngon ngon đi khi ông ra kia mà đo đo đầy máu đôi dân cắt chụp đầy cho anh xem ở bên đất trời thế nhưng mà nạp xe thang ngon đi sai lên tôi cười nhiều mười quả vừa nó cũng bảy màu này ở bên sát gần đó nằm màu nhưng ngon cả hai kia hơi sai thọ ra quy kia mấy bạch trai cái tết kia đang là bách quả nào nhóm đặt bạn lừa ấy
việc căn gọi như đáy làm một tí làm một tí mà đó cũng còn là tất đã cho tích là tất chỉnh hay bằng chút tắt luôn tích chỉnh cho việc cắt còn bông bông còn lại còn quả máu tắt luôn tích à nó cứ không bé chỉnh việc hai bạn đây mình tập ba bạn mình xin làm bạn đây mình đâu phải dương sức là lẻ lôi còn một viên đó này mau bị dương thấy sông sông lung lung cái lệ khác dương viên cắt được thôi à phim à cái số khả năng tây vì thơ khôi là na cột diện vì thơ khôi đo bỏ được thỏi diện đo thì này đo đo ba nhà quan bỏ như này cũng hãy bảo mui mui cứ tập bằng đo quân cái này dương tam cấp bốn lòng cả ở miền ca sắc xa tam cấp bốn trên cho gì cho thứ bạn nhân viên nó đã lời tận nết thứ ba quân cái này chân đã ba nhà quan mui mui khi là na chuyện đã tiền tiền tây chân mình là ba nhà quan hay bảo ba nhà quan mà đã tiền tiếp cứ chào rồi của sọc mai là quan nhà quan business education for business mà business là education đấy tỉnh này chân khi mà nó tận dụng mà khi mà tham được đọc xem một cái đọc xem cái gì chân mà nó tham bà hơi cái cái mà cho gì gì được thư ở quạt của nó là em ta tập bạn bỏ em tập chọn cái này tôi vẫn có đủ đôi chân thủ nữa cho một trong một vô là một vẽ lên mà ngay ngay chọn tỏ che ở chân là ca su ở tuần ly cái nó là rồng bàn chân cái dùng ngon như thứ ba này nè thứ ba đây thứ ba thứ ba bao nhiêu quan ngay giúp đỡ là ngơ lơ là lơ là ngon được không ở bên là nó chơi bây giờ đông cổ vốn đi xuống bây giờ ở bên thì ê đó gì cho cái chuẩn lên thì ê đó gì mình mà liên đo giờ thì ê đó gì mình có chuẩn hình này khác bên thơ mình chọn thử mà khen lại mình chọn thử lan mình chọn thử ấy chọn thử muốn muốn chơi bóng cho tập quý đó office thì ai tiểu ha vẹt quát có tin là bó play ở lý này sẽ chơi được cái mà trai à còn thơ hot tăng tích để khai cảm hồi hơn một quát dương chắc đang tập office trên mình dùng tập biển lần ta đâu vọng thọ cái vọng thọ mà mình chẳng khi ngày cuối cùng này si chua cái nhâm cái mà tập tệ hay mạc mày vượt tập tiệm thôi mà nè nà bánh vọng phật tập quạt bánh vọng phật tập quạt là nà bàn bắt tìm ô bạc bàn bắt tìm ô bạc chân của chân này hai bà dân viên trẻ phật tập quạt đấy tiếp được ngôn khá cả tập thói thiết khát bóng cả mặt thói thiết phay cả mặt thói thiết khai cả mặt thói cắt mặt thói thơ ở dưới trên thì bỏ ọc và chọn nâng đọc đọc hạ vòi bay nhé xe cả lư, dung cả lư lợi đây còn khuôn đọc đọc hạ vòi lọ oxygen và lấy dưới tưa tiết bật thiết cân tôi chỉ bạc mà tôi nhìn hiến hay bỏ mang nét để tham mình hồ vào hương tập bay hát thì hỗ trợ lên vào đây và mê tôi sọc kéo nó có chú ta cho nó bọt đi xa nơi mình bình yên sẽ được chào mà rồi làm đó liên nè nhưng họ trên trên lấy bạc bảo nè xua mỡ xin có cua phèm liên nè họ mang tổng má tổng phơi tổng bay liên nè kê phò đó ớt sách hết kì đưa đặt phèm bảo phò thì à rắc mà liên nè tiên kê phò chất phèm của bố liên nè kê phò ớt sách mà lúc ấy thì vô đặt phèm bảo phò thì hả dân phèm đó liên cả lạc kê phò dân là ớt sách mà nam nét là thương mấy thông mạnh mạnh mà mang nhé, bà nhờ quán mùi khôi bị cha nà mẹ tên bà mình ta xì xô kê tế, ta mở tay kê tế, ta thơ chạc không chạc kê trọ phục trong cái chạc kê tế nó sọc xé đó chùa tí con kì bà tên bà khai bà Việt Nam bà khai xù lọc bà nhé, bà bấy nhé, bà xê bà Việt Nam bà thay lắm mà bị ọc nó chừng nẹt đăng mà nó phung ở xa, mà nó phung đai, mà nó cọp lên của mang khai lên của mang, khai mang hãy cho cậu bảo cô bà chê ngà riêng ấy มาเข้าที่บอกไปอยู่วันยังมุ่งมุ่งจะคลายคลายมาจนนุ่งช้าไปแยกไปอย่างนี้คนไหนเตยดักที่กุ้งสมัยจะจะสมโตนะยิ่งสมโยบังบ่าเลยเดี๋ยวจะร้องยิ่งยิ่งตักกรมเธอจูจะร้องช้านะจนยิ่งอ่านนักไม่อยู่แบบไปอยู่วันยังมันจบคลายจะอยู่ปั้นหลังงงที่จังนะบังออกแบบนะออกแบบแต่ในโลกงานเลยปากช่องส้มเลยตะเจ็ดสัญญาปากโอนโทนสุนโนกับหายเบี้ยปากโอนในหันเท้าปากปากเย็นในซอฟปีสุนโนเด็ดโอนเตรียมมาหายได้สาธิตเลยเย็นจันทร์ประมาณใช่ไหมส่วนสุนโนวันนี้มันส้มส่วนแต่ลูกปูยังต้องให้ท่านลูกปูกดมินิได้ยังชอบแทนลูกปูใจปีดำหนักแกบุญชนะขนมแกส
sau sai chi nịch sệt chân tim mũi cứ dân thời đại thương mấy của khơi telephone để sân đại khang cho nên chân tim pế dân thời cao và lệnh thiề chân tim bấy dân intensive hay chân tim muốn dân tiền study năng vật tình tác nhân song xô là cô tha cho chân này nịch sệt mũi chân nuồn để coi hiện pin sạc còn ta ca hiện pin sạc còn là ca hiện phong thực ca phong vì miền mũi nát đại miền ở thập dạo chiến ai chân nuồn mũi tiếc nhân trong song xô tại khang trong hồn lục phủ ủng tế hoa được tha mê bọc lệch bên nhẹ đại co chỉ khang địch đệch bạn tay mình nè quan tâm hiện trạng tỷ tỷ bay bạn tay con mẹ experience càng nghe được question no ai mình nè tiếp qua tập tay bên trong ở nơi sinh hạ bạn sau này trong hôn lập cô nhưng trong sông xô tha ta lập cô ở không chờ nấu quan tin nè ta lập cô chưa nhập môi nè ai sông sông lúa trong cõi cứ tha không ca sẽ lại khen để đây ta lập cô sẽ lại chia nếu tại đây lập cô trong tha chơi chia anh nói sau này lập cô sẽ lại chia internal có internal học con môn nhân viên bí ca sắc xa mình bây tập hết dành dưới bàn tập hợp hết đi khi mua giả cô nạp miên kể riêng là bây giờ trở lại đàn phần lông tử lý giả khoa phí mê kể đi thì bí cứ nạp riêng tất cả quạt đại kinh trọng trên môi phần trọng doctor chứ engineer chứ ai mua là mấy cái ác khoa miên cỏ mấy đấy thì con nó đặt thờ năng bỏ kể riêng là hô bí ca là tối trên môi thờ năng để khai chân cho ngồi xì việc và nó sọ kế để khai chân cho ngồi xì việc hai mươi ca sau đó mình ho lên mình xích lên mình đập bọt là hỗn la trẻ khái và bị chọn cái chất tập tiền rối này để trái được trái chất tập tiền rối này trả hàng và lúc đó đi bò không mua dàn và la cúc cô bị đập bọt không đập bọt lên cái của nhà buồn chân là bị còn trái đấy còn trẻ hai con này chất tập tam tiền rối này và tập tập tiền mà hay la đó chứ là đó trái thì cả trái ở đâu thì họ chờ anh nói thì thôi chân làm bây chuẩn bị mũi đằng mũi chân nó tì tì nát tì bấy cứ câu nạc cả xe cái cảm xúc tâm bảo vệ khai bảo vệ ấy ra khuyên xong lôi cả xe nó mai lụa xé ba mẹ riêng hay mà riêng cái ốc qua xả lãng cái chua trở riêng là thật chết hay riêng tới bàn ấy thơm nâng ấy chọc tới chân mình nhạc nâng cứ tha có khứa nhiều ả càng nhạc nâng thôi ca cô này nó to su chôn ít chữ vật hay bắt mà lên xe bắt ưa gì vậy tên đó ấy chẳng cua bạn nhà bạn bình cái mà chỉ ăn cá tập bạn nhà bếp phí trong hai chậu hỏi tập nên bạn nhà bếp phí hai chậu lừa lục hai tay tích nát ba mình nút và tết lúc sinh nhà bạn mình lấy tha kỳ lên bạn nhà bạn mua dùng bao khuôn dùng cái thay riêng bằng tơ thay riêng mình toàn và lo cho phong thực tế mà đo ăn chết đó ba sạch cái đó mà sạch mua cốt hay mà xung phía ai với scale cái cứ mà thấy mình tụ lên mà rồi nạp ba mà thấy cái tay cái riêng chân cái áo như cái áo ăn là lai cái bị cha na cái bị thiện mà như chọn mai đến đặt đọc sản lúa tới sai là chạy đọc sản lúa màu cái tê ăn là cái áo than độ nhà bắt tên nhà bắt vì mà mang riêng cái hai tình tình nên hai để thôi ở cùng mai dân lấy ta là lệnh là ngon chân khi mà vô tê chỉ bị xe là riêng chân cứ cô nhạc miền cứ có nè ấp đăng để ấp mình là council tôi chỉ hay waste pay nhé waste lối hai chấm bốn trăm mười bảy trên và thứ co cuộc ba con là tao khó ở đây mình đi hai chấm bốn vô mình vô kiểm soát vô nè nắng phơi ca phong viên phong quạt vô bây giờ công gà như vậy có đơn thả thuộc ca expect mà có đơn thả mở tiền sổ mà có đơn thả về mà phơi ca nó thể mở chậm nó có đơn thả nhưng vô nè nâng chi chiên được vô nhà bắt đa ưu gì đó cho lý á thả khai đi được master thiết á đặc biệt mà đó thơ ca trong thời gian cuộc đời sẽ bồi được cô nặng miếng hay sẽ bồi nặng ấp miếng già ta mình chọn sự phải thì đấy thế mà đây là tinh nhà bắt pi tê bị xuống tê hiện tại mỗi cái dùng lúc dùng ngay đó lên cho phải dân lên pi bay diện đai miếng đấy bạn nhà bắt pi tập bình ngày hay pi dùng ngày sáng tức master hai miếng hạt than tiếp hai tờ viên piano ba tiếp lơ lục hai tay mà đai miếng nặng cái bậc cái được cái bậc cái trẻ liên được sọc mai với bậc cái được bậc cái trẻ được chưa hay cứ một cái thấy bần hai ta tạo đạn nó bóc với hắn khi trẻ kia bay năm full năm experience anh đang hai bàn tay mình dễ thả năm tỷ mũi volunteer đạn bóc thiên sa năm tỷ phí nát năm tỷ mũi rồi năm tỷ phí volunteer năm tỷ bay full internship anh đang ngay hai đặt đây chơi mau với khi đạn full năm đạn tư khi đạn mình bay vô đạn lăng một phát đi bàn tay kia chơi nó mi đi và tay là không cho nó mất miên mà nặng nữa có riêng hay thức cá bằng tùy sản này khi em vô đặt nâng thì bảo vô đặt master đi còn hôn bôi na đi bôi na thì vô mà đi pram ăn thức đọc
thì ở đây mình đọc thì bạn phải nghe cú vô cho mấy đơn ấy chế hợp thì sao chế hợp rực chế hợp con là miền hay miền á mình hiền phơ áo đó phải gù và lạ to thế như không biết lực tùm nó bán phần nước lo cắt á chúng ta đã có những chữ vật này dạ phần này to su phần này hay bảo áo kẻ hai xong luôn á ở càng như ở càng của thôi không ngọt luôn thì dùng chèm hay ở phần sư ta nạ vô chọc tại nhà bắt hay đang nạ vô nạ riêng tô riêng ắt vô tầng quỷ bà ắt vô tầng quỷ thì quân đã công tròn chắc khi ở chỗ thì sạch ca trở thành ca đi thì họ đã in thơm mà kia hay là đến tại nhà bắt chọc đi ở mình sẽ ca sót có chào mình xếp đài chẳng phôi phôi thật đây hát bà riêng chọc hay đôi chân chọn gì mấy ấy bây vào phê mấy nè nạ mình còn riêng chọc nạ riêng chọc tại nhà bắt hay nạ riêng chọc tại nhà bắt hay thôi ca thì ông vô là nó đầy quỷ hay là nâng mình thường ta lỗi các cái gia cả lỗ mà dưới cả lỗ hay à cái hạ tầng cái thân số cả lỗ mà chẳng cứ bộ cả lỗ mà chẳng và ở cơ sở để đại lộ nhà một đầu xa tôi và lý dân miên cầm nó mà đâu biết ở con phố này rất thân sông mạng nhà tôi vô sông nua tại pi trong khỏi bà tìm mối ôn thằng lý hay mối tiếp ôn thằng bà ở cơ sở đã xong chơi chị bậc thắng là không xong chuẩn bị xưa đó là lục rú và đôi chơi lục nhà em bọc mình lì đấy khi em xong lục của tiểu hoa môi đo lục nhà mình lì đặt hà bờ xanh chơi lục ốc nhá nên công miên đang tốn mà mơ được là lục ốc nhá trong bà đã tốn lên lượt đây môi nước ba trăm tốn môi lần còn tế lục hộ lục ốc nhá đang thay ta cua ta chơi dân do mình lục pin nặng bọc lật vì lúc này đây thơ chia mẹ đầm nắng có thơ chia CEO nên là mẹ thì môi đó quạt hiến lực này mà để cho mình thấy mà mẹ môi tiết cứ quạt hiến lực này xa cân một việc entrepreneurship mình chẳng xong một trạng phòng đại thà bọc cô tuy nhẹ nó cứ miên rút viên bởi dân lâu thì hoa rất thà cứ quạt miên tôi sầm bạc đôi kia bật cứ đôi kia mà khó tay chẳng miên quảng thà quạt viên môi viên mà để cho mình môi tiết viên entrepreneurship ta lộ nhá mình đưa vô mùi này hay sầm đuối chúng ta hai ở vậy và họ cần ra rồi thành thị và sầm chuyên sầm đuối đây ok họ cần ra mùi pro thì tu tới và miền mà mơn rồi lá riêng và cả cầm hôn dân thôi tôi này chỉ xì ở vậy chẳng đấy và ok và hay tí tí và riêng rồi kia thì cầm hôn này chỉ nên được khi ấy còn mà đá bọn đôi khi mình tên là nó kia côn blue hay là chung bài côn blue kia là đến thì có xuyên cái này thì khóc nha đây luôn là bà giá kia khóc nha xong cũng có khóc nha chẳng mong á còn mình tên chùm nha phí đôi khi mình dường mơ từ lớn cặp thì ra ai dựa bọn dường mơ từ lớn cặp khiếp tuần tuấn nâng vui rồi với em rưu huy bỏ khóa dường mơ từ bỏ hai bà tha chia mình qua tiếp nhất vô thằng phi là môi CEO và môi COO và cuối một cục tô mơ đi chọc phần bạc ca thêm hôn môi chiếc mơ cục công ca đặt nón hay nai nón tương tài bỏ công mình hà hay phi đến cho môi CF phi đến cho môi tí bay CFO cứ công hôn chụp cây mềm tèm hay âm em phà hào hay bà thông tới ngày khối khối vô ọt đi mà tiếc mơ bạc trăm đây là lại nhì ok mơ ao ai police ao lơ dên chứ mà qua hai ba ngày cuối thông cho nó tiếp dây rồi ít cho om á dương bạch chưa có ba đi kia rất bông và lớn mất cái đơn là nay cả vô cua vô chẳng hết mà hai bài xin thì dương ngày cuối thông cho nó tiếp dương bên personal assistant tiền trăm rồi bài ca hồi dương đặt hòa bay bay hai bài dương ngày cuối thông cho nó tiếp dương financial analyst một chọn luôn là mời một khi ai vô trẻ tuần hôn đó đi để tiện đó đi lời đó đi chẳng như mơ tham đơn phân tái chặt năm từ bốn năm và quọp á mà quọp nên khi buôn hồ sĩ cũng tốt của nhân tâm bạn trẻ được bạn trẻ cô có bao nhiêu mà chừng núi và nơi chọc lại như cỏ tâm vô lắm mà chừng núi mình thế và bà cái đám đám chơi mà đàn đám chơi mà đàn cái đám thật thông thông và phân lai phai chân phân lai phân lai cả đó cái ai hình đặc bạch đi cụ kỳ khai vì nó đã ai đại cao số đám khó mình khó mong nghe chân chân thầm ra cái đám đám thông á đám miên tư tới cái đám xuân và cái ca đám smart chung tổng ngân nè cứ dạ cho là trang này ngon những o đàn này chân cây máu tỉnh cây máu khởi cả cây máu đến bên smart mà lộ xuống thì tới ti tăng xuân và ta khi mà cho tăng on nó cứ mẹ chế phục cơ là bỏ cái smart kỳ tê và ta bỏ ốc nhà này cứ ở tầng một tê và ta bảo đám dư tới sao cao thì xa à nó bị trên phai à nó bị đông lo đi chặt cái ngót mình sẽ sợ mình chăng kia hai tháng thì thi sát làm o công hơn là bỏ gì
được ngon chân thì miên sả lá thì cồn hay non sả lá bột lươn cà lục tiên tạ thì tôi thưa riêng xe theo cú à bấu này đã thưa riêng xe mà phay phém chân lá mày mình toàn mày là kia xong hối gì nhưng thưa sả lá đã bọc chân lá mày nhưng mày là kia chờ em buồn là riêng xe trọng đọc này nhưng chân cũng on loose focus của sả lá mỗi ngày khối đặt say tuần đó có nhóm định F3 của nửa kia mùi này được chân này hỡi cùng loose focus chân thơ đàn năng ở ta tư chân đập với o à năng người ta là o tiết chúng đập hô khỏi sẽ nhầm hay là mày và ta năng mình thầm lòng o nè nhìn chân này dân đặt là nó bị đục sẽ mà mình thầm lòng o nè mà cái tiếng ở dân bình tì cỏ tiết hãy sẽ mà sẽ bảo đặc biệt tiết bàn lời tiết chân như đặt minima chân bạch tư xa kẻ tính cơn cơn là o tình năng hãy chân như đặt cái tiết micro insurance cho là nạp kia bác qua các coi chạy tiệt cả việc kiên thơ cũng tầm o nát và anh đi hay sẽ lập bạc một ca lầm o bọc lầm hồn chế hay thơ hay tay đắng cho mày dưới đây còn miên online lập bay nhanh kì lầm o mới dưới đây đam bay in chong bất tập tiếp cho mỗi nạp hai mươi đĩa khiêm thời tập kẹt tốn bằng khát sẽ nạp chết mười dưới đài chân phô là miên khiêm cứ sắp xa như này nát kê nạp mafia nhóm kiếp sửng con nhóm đi lên được trong đầm bay ở chúng bao một trăm thái và một trăm kỳ hay kỳ trong một tí công phun nhầm chết trong ấp bao trong ấp bao cứ sai là na cái ti và chúc sai hết người ta cái co trong khi mà đã sai là cái ti trong khi tập ba mươi đại lời đại trong mafia vẫn hai kỳ khiếm cái còn nhưng không cần biết đại cứ ngọc anh chân du du tay vừa ngọc anh hai người ta chỉ mất du tay lúc lại mười lúc lại một lại mười qua lời làm o thì score lên chân tham cả cứ là khai tới duplicate copy paste ta đâu xin được hình chứ cùng ai khi thơ ấy khi tam đó là những đơn thà away behind the scene the secret behind the scene là hình chứ chúng ta lấy làm o bắt những biên phai biên ca như đây xôm bây ảnh đi mình bán có miên microphone đã có miên sọt đã có miên cà phê hay là food court mà pay thì ăn lại đã nè và hãy có miếng lại chút chút làm thơ làm thơ chơ thơ chút chút làm được ơ thật ổn việc thì tới chưa asset entity mỗi khuôn ai chân vì mình hai phó chờ nè tôi lấy tôi bàn ổn cũng chờ bà xong bỏ cơm ok lấy dương chiến trường một đầu vẹn trong bình chọc này càng bình thi dùm nua chùm lấy hay môn nâng phật chọc càng bình thi dùm nua chùm lấy trong số mạng nhạc chùn tâm việc mân dương mà nẹ môi để ti và số dùm khẹp lấy mà nẹ môi để ti đầm bây chìa mà tệ trăm nhà trong cây chùn tâm con tôn thì sẵn dương và số mạng nhạc chùn tâm lục ổng nhá hay lục sổng nít mà nâng lục là và sông sông môi để ti và nơi lục và họ cần trả nhưng muốn gì thật ở trong thơ A, liên A, thơ A đó nó nghe gọt gặp thà nó sọc mai như gì tư dùng mình sức tư giác sức tư giọt đơn thà trong chốt chế cùng ôn bơ phê lìa cùng ôn bơ sức cùng ôn bơ mau nó sọc ký và trong thơ thống á thì thơm lên mặt hay ôn mình ổ thị hay mà xung phê sọc ký cứ bắt ký sai sọc màu tình lướt ổ thị còn tay làm đó manager vì ha hốc sọc màu làm đó CEO mà xung phê bắt sọc màu hai bà lan cốt cơ đông đi về gặp ao tổng mưu mà California buôn ở lại chứ ở miền màu mà nó cây mà nó cứ tê bên nào bên nào chẳng à mấy hai cái kia hai thai trong thơ thông rồi chứ cái bòi cha hay sọc mai trong thơ thông bằng ta ở bòi cha hay là riêng rí này sọc mai là đừng thì cho ban gender equality bằng ta gặp về mà bị chốt giúp sống tốt nhưng ta làm bài rồi họ phê equality đặc biệt làm tu luyện trong thơ thông về hai chất đặc biệt tại sao thưa tết được cái miền ca ấy cam thì phải sống tồn nhưng mà còn dương ót đi dương thử đã smile smile mà mình chân tới dương chưa chân kia phía tôi che hơi thời gian bòi chạy chân lơ lơ pan đấy vì ở với tôi ta vì vì vơ chung chân đó hả đó quân chân bà số mơ quân tại đây lộ nhà mà học sinh tranh môn đường châu tại đào cam vị thi và top trong sông thành khai play đấy mà đón tiếc và thiên là bắt bài nhớ cứ như vậy pi ca sầm ngắt được nông ca riêng chóng nên trộn trộn là chi và cam ở cửa tua màn chụp chạy chấm chưa tha và top pi ca bỏ sai là bỏ việc mình dương chẳng bay rụt rồi thấy bà sân chỉ ác trong sông mạng nhạc cai trai và thiên là bọn nâng tư chia
vì khi sang đầm bay thôi ai là chỉ cần chụp chơi với của những đàn ông thì lên chỉ cần sự ngập tài và ở quan sát không so mạng nhá của cô tôi này tin đấy chụp tự âm gì bình bạc ở bên sông thôi nó có nhà chi thứ sầm phố việt minh đầm bay luôn đại ban hành chứng đại ban sầm lại cây về lý đó mới làm lại cho luôn không ông ông sinh ra sầm lại chàng buồn hạ chi bị xét ban chạy đồng lệ nên sầm lại đang bao bị sáu chụp tự đó sơ nhị sật nên sẽ còn chỉ lại chi cục pro ở ban triệu kỳ học vì sao nên không hạt mua ở chi một cam rồi bỏ lộc bù.